Welcome back to Murag Vlog o mauning time nga nagbutong me ha, palihog lang nagbutong me. Kay gusto man mi mo kaon og butong so nagbutong me walay pagduhad-duhad ay buaka na na diha tigbasa na ng butong kay uhaw ang ginhawa nato. Init ang panahon magpabugnaw ta sa atong utok kay nangawasli na ni atong utok wa na ni na mao. Mao na ni karon kusog kay mi mo kaon og butong pero wala mi punuan na, wala mi punuan, wala mi napatindog nga punuan. Mao na karon pero dili ta maguol kay naata sa bukid naata sa bukid nagpuyo libre ang butong dire dili na bayran nimo di na paliton libre ra pangayuon nimo sa silingan muhatag lagi na silingan man gyud mo umuhatag na pirmi alisod sa di sila manghatag ang silingan man mo nangayo na ganing tawa ko na suko. Mao na akong pag-ingon, mao na akong ignon nga nindot ang magpuyo sa bukid wa na ko na maulan ning voice over atan hanga kaayo o nindot ang mopuyo sa bukid kay ngano makakaon ka og libre di na ka magpalit-palit way kwarta nimo igasto pero mo gasto ka og condense og ice ay lisod sa di na nimo gastuhon di na nimo paliton di man na panghatag sa tindahan pero ang butong madala ra ni panghatag o libre ni ang butong ay lang pag-arte-arte day mabuhi ka diri sa bukid day mao ra gina akong ingnon mukaon kag utan mukaon kag sagbot mukaon kag kahoy na buhi na ka diri day ay sa mga unta kay ready na palihog lang pagkuha na diha kay higupon ta na ni ang naang sabaw lami gid kaayo day lami gid kay ni ang sabaw day magbutong-butong sa tama oras to